Hai, jotono no, phung kaham baham mana phung khamnya bahin mana, cini para, mia horam borok thimani, ke 11:45, bumuktir mama jorono, kikia, hani khobar mano abagnya, bumuktir palia tabok, ang ketir thangai dongo, ketir thangai, ang nono phuranga jepno masa. Jangan coba tajam saja tahu. Nona jeb masa penuh kan? Ya, harus zakah. Soalnya dah aku boleh nih matang sih. Oh, yang bukan ketang pun kamu belana, yang bukan. Namza khawon tongnai ola le chini kai tor bai tongna hani namza khawon tongnai ola le chini kai tor bai tongna Kai tor chung no kogrumani sajani bising tui muthanani sajla phai pru bacha uisu sukha o baksa khe thang lai nai chu namza khawon